Sihombing. Tonggo humbani suhut koli ondoskon hanami hubani Ketua Sektor Tolu, Bapa Sintua Edi Jansen Saragi. Dobkonsi ai, atap adong humbanta, kuriahun sektor sada, dua pakon tolu, na laho sitonggohon, tambahan humbani warta jemaat na domma ipasirsir bani na mambuat tonggo pangapition, iondoskon hanami panorang. Sektor satu sesuai warta ma, sesuai warta hari Minggu terakhir tanggal 23 Mei. Ya, terima kasih. Hun sektor dua, atap dong tonggo tambahan, sobalikkon humbani warta jemaat na domma adong hubanta. Sektor tolu. Jadi dear, halani domma sirsir haganupan, janah siparugas pe domma sirsir, masuki hita ma partonggoanta bani borngin on, ipungkah humbani saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tano on. Amen. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on ro do hanami hu Bamu, martarima kasih mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai botoh hanami, Ham do na mangojur uhurnami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. I haporluan hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoranmu. Halani ai, sai idop ma uhurmu hu bennami, sai ro ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Pandoding kita. Itangar hita parmahan na madear. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 402, bait 1 pakon 2. 402. 402. 402 saya. Klik, Pak. 402. Bukan, 402 itu. pargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goran-Ni, ale ganup na marhosa in, ningon rus mamuji Ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Bahen ma tarompit dear bangke, irandu pakon gondang sapi pe, irikkon ma sarune gesor dampe, sonai pakon hogung maroror be. Puji ma, rumbuk ma bai parhata ni parungkasi. Sombah ma marhitehon ni doding na lulung in. Pargoluh na baru. Nini Jesus ma mambalosi: Na sintong tumang do na huhatahon on bamu, anggo seng tubuh halak humbani bah pakon Tonduy, seng tarmasuki siharajaon ni Naibata. Johannes 3 ayat 5. Ayat on ma na songon pusat ni parugamaon bani halak Kristen. Halani ai do ase iluarhon Tuhan Jesus hata on humbani si Nikodemus pangintuai ni Jahudi ai, sanggah roh ia borngin-borngin manjumpahkon Jesus. Halak na pentar do anggo si Nikodemus on. Buei do pambotohni pasal hata ni Naibata, tapi singgan mambotoh ope. Lape ongga manggoluh ibagas hata ni Naibata, atap lang ope tubuh humbani bah pakon Tonduy. Na ginoran halak Kristen na porsaya, ai ma na dob tardidi hubagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Na Pansing. Janah ganup goluhni mangirikkon hata ni Naibata. Ayat on mangingatkon hita bani ambilan ni si Johannes Pandidi, na mangkatahon: Paubah nasiam ma uhur nasiam, ai domma dohor harajaon ni Naibata. Bah do hudidihon bani nasiam, tapi anggo Jesus Tonduy Na Pansing do didihonni bani nasiam. Ase Tuhan Jesus do bah hagoluhan na sasintongni, na boi papansingkon hita humbani dosa pakon habutakon. Ijin ijalo hita Jesus bani goluhta, anjaha totap manggoluh ibagas hataNi, ijai ma hita tubuh humbani Tonduy Na Pansing. Naha, domma tubuh ham padualihon? Atap totap ope ham songon jolma sapari? Atap jolma na lape adong perubahan? Porlu pikiri hita, ase sadar hita bani goluh on. Anggo na sonai sapari, sonai homa sonari. Sonai ma ronsi sadokah ni dokahni. Seng boi masuk hubagas harajaon ni Naibata. Atap seng boi jumpahan bagah-bagah ni Naibata. Ai ma hagoluhan sisadokah ni dokahni. Ase marhitehon ni on, porlu tumang adong usaha, aktivitasta, laho pasintongkon goluhta. Ai ma na mambona humbani haporsayaon dompak Tuhan Jesus. Barang ise na ra ipaborsih marhitei bah na humbani Jesus ai, masuk ma ia bani harajaon ni Naibata, age pe i dunia on ope. Tapi domma parsimada i nagori atas. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Tuhannami, hotop do lang idingat hanami mamikirhon dirinami ronsi tujuan ni goluhnami. Gabe lang iporluhon hanami tubuh humbani Tonduy-Mu. Holong ma Ham bennami, urupi Ham ma hanami manjalo Ham bani goluhnami, ase masuk hu bagas harajaon-Mu. Amen. Paima mambasa teks ambilan minggu, mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 bait 2. Ya. Ambilan ya. Ya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marmalas ni uhur do hanami panorang on, halani kesempatan on marhitei media Zoom, age pe tongon i rumah nami bei do hanami. Tapi ibagas holong na humbamu, i rumahmu do hanami on Tuhan. Ase panorang on ai ma panorangmu laho mangajari hanami, laho mamasu-masu hanami. Marhitei na ijalo hanami hatamu, on ma homa gabe alatan, gabe jembatan nami, laho mananda dear layak ampa idop ni uhurmu in. Ase rap pakon Ham ma hanami Tuhan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ya. Horas ma hubanta ganupan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta ai ma sibasaon bani ari Minggu on, tarsurat bani Jesaya bindu 6, ipungka ma ai humbani ayat 1 das hubani ayat 8. Rap do hita mambasa, age pe tutup mikrofon nasiam, au ma mambasahon hunjon. Tapi yakin do au haganup do hita mambuka Bibelta bei, hubasa bani bahasa Simalungun. Ini sonon. Bani tahun parmatei ni Raja Usia, huidah do Tuhan hundul i atas hotak na gijang, anjaha na marmulia. Anjaha rambu ni pakeanni do manggoki rumah panumbahan. Serapim do jongjong i babouni, na marhabong onom bei. Dua marrungkub bohini, dua marrungkub naheini, anjaha dua mangkabangkonsi. Marsitauran ma sidea nini ma: Na pansing, na pansing, na pansing do Jahowa Sebaot. Gok do sab tanoh on bani hamuliaonni. Jadi dugur ma onjolan ni pasihon, halani sora ni na dilo-dilo ai. anjaha gok timus ma rumah ai. Dob ai ningku ma, bursik ma au, magou ma au, halani jolma parbibir na mabutak do au. Anjaha marianan do ahu i tongah-tongah ni halak parbibir na mabutak. Ai domma ididah matangku Raja in, Jahowa Sebaot. Sada humbani serapim ai habang ma dompak ahu, mamboban narnar ibagas tanganni. Ai ma na binuatni marhitei gansip-gansip humbani anjap-anjap. Ijamah ma marhitei ai bibirhu, anjaha nini, tonggor ma, on do na manjamah bibirmu. Sae ma salahmu, sasap ma dosamu. Dob ai hubogei ma sora ni Tuhan na mangkatahon, ise do suruhonku? Ise do utusannami? Jadi ningku ma, ijon do au, suruh Ham ma au. Ai ma dasni. Hita haganupan, anggo dong sada sungkun-sungkun, apakah bapa inang na hadir bani partonggoan on pernah melihat orang sombong? Pasti haganup do hita mangkatahon, ya, pernah. Mase boi inilai hita ia sombong? Tontu on ai ma sada proses. Boi do inilai hita ia sombong halani adong perubahan bani. Hinan cara marsahapni lang sonai. Hormat do ia. Sesudah dia memiliki lebih daripada sebelumnya, seolah-olah dia tidak memperhatikan atau dia tidak peduli, dia tidak menghormati dengan orang lain. Isobut hita ma ai sombong. Atap boi do dari segi beribadah. Ya, ketika kita beribadah, lang be peduli kepada orang lain, tidak lagi merasakan perasaan orang lain, age pe mandoding hita, age pe mambasa Bibel hita, age pe hundul hita i gereja. Boi do termasuk bani na sombong. Iya. Adong sada halak na sombong domu hubani teks ni ambilanta on. Dia bernama Raja Usia. Dia disebutkan sombong karena ada bahan perbandingan. Pada awal pemerintahannya, dia adalah seorang yang tekun berdoa, yang menjadikan Tuhan sebagai pemimpin dalam kerajaannya. Dan seketika sewaktu Raja Usia benar-benar taat, tunduk, takut akan Tuhan, bangsa Israel ada dalam kehidupan yang bersukacita. Bangsanya tunduk kepada Tuhan. Dan setiap pekerjaan mereka dilakukan dengan takut akan Tuhan. Ya, marmalas ni uhur do si Usia, Raja Usia bani panorang ai. Halani harajaonni ai, rayatni ai, hidup dengan bahagia, hidup dengan sukacita, dan sebagai pemerintah, dia juga hidup dengan sukacita. Tapi, dalam pemerintahan yang penuh dengan sukacita itu, selalu ada kerikil-kerikil kecil yang juga mampu mempengaruhi hati setiap orang yang tidak merasakan kekuatan dari Tuhan. Ya, jadi marhitehon ni ai bani panorang ai adong do penggoda, adong do na mambere pengajaran paboa bukan Allah yang layak disembah, tapi kita yang ada di sini. Jadi tawaran na sonai ai imunculhon ma sedo Naibata na talup sisombahon tapi raja, berarti Usia bani panorang ai. Halani ai muncul ma Ahab bani Raja Usia. Ketika dia disembah, ketika dia dipuji, ketika dia dimuliakan, maka kedudukannya pun pasti semakin masyhur, semakin hebat, semakin ditantang bagai beberapa keadaan pada saat itu. Terpengaruh ma Raja Usia bani panorang ai. Anjaha iparentahkon ma hubani rayatni ase i samping ni manomba hubani Naibata, manggalang hubani Naibata, beribadah hubani Naibata, tapi maningon ibere rayat on ma homa pikiranni, panorangni, laho pasangapkon raja, laho meninggikan raja, tarlobih ma ai mamuji raja bani kedudukan yang tinggi bani hajolmaon panorang ai. Hita ganupan, bani panorang ai ma Raja Usia yang takut akan Tuhan menjadi raja yang sombong, yang angkuh, yang tidak peduli lagi kepada Tuhan, yang mementingkan dirinya sendiri. Marlajar hita domu hubani teksta on, ketika Raja Usia menjadi orang yang sombong karena dipengaruhi oleh orang-orang tertentu yang tidak menginginkan Tuhan hadir dalam kerajaannya, pada saat itulah bangsa ada dalam kekacauan. Bangsa ada dalam kesulitan. Bangsa ada dalam pecah belah. Ya. Anjaha domu hubani teksta on, mase gakni pala porlu isobut bani panorang parmatei ni Raja Usia. Justru na isobut hanami nongkan, raja yang dahulunya sebagai orang yang taat, takut akan Tuhan, dan melihat betapa baiknya kerajaan itu yang diberkati oleh Tuhan. Tapi ketika Raja Usia mengalihkan perhatiannya untuk mementingkan diri sendiri, pada saat itu dalam Perjanjian Lama disebutkan Allah sangat marah besar. Amarah ni Tuhan hubani Raja Usia, i samping ni bangsa ai lang be ibagas damei, lang be ibagas sukacita, tapi domma ibagas partinggilan, domma ibagas na egois, domma ibagas yang tidak peduli lagi dengan orang lain. Ambah ni ai, menurut tradisi ni Perjanjian Lama, penyakit gadam, kusta, ai ma hukuman humbani Naibata. Ase Raja Usia matei halani penyakit kusta, itu ditanggapi oleh semua orang, itu karena kejahatannya, karena ketidakpeduliannya lagi akan Tuhan, karena kesombongannya, karena egoisnya, dan lain sebagainya. Ya, hita ganupan, bani keadaan ai, bangsa yang sedang morat-marit, keadaan yang tidak ada lagi suka, keadaan yang hampir di sana sini ada duka, Tuhan memperhatikan bangsanya. Tuhan merindukan pemulihan komunikasi antara manusia dengan Allah. Halani ketika Raja Usia sombong, pada saat itu hubungan tidak baik lagi dengan Tuhan. Oleh sebab itu, bangsa pun tidak lagi memikirkan apa yang dirindukan oleh Tuhan. Tetapi hita haganupan, Naibata perduli do hubani bangsani. Naibata mamungkah use laho memulihkon hubungan yang baik ai. marhitei na ipatandahon Naibata dirini hubani si Jesaya. Bagaimana cara Tuhan memperkenalkan dirinya kepada Yesaya? Yesaya yang masih relatif muda pada saat itu. Yesaya adalah juga orang Israel yang memang mengetahui banyak yang baik, tapi tanda kutip tidak berani menyatakan kebaikan, kebenaran akan firman Tuhan. Tuhan mengenal Yesaya. Dan Tuhan hadir Bang, Bang, tolong lah, Bang. melalui penglihatannya kepada Yesaya. Apa yang dilihat Yesaya pada saat itu, satu hal yang sangat penting. Nini, Naibata hundul bani paratasni. Artini ai, apa yang diimani oleh Yesaya ketika bangsa itu menjadi bangsa yang diberkati Tuhan, ketika bangsa itu bangsa yang takut akan Tuhan, mereka percaya bahwa Tuhan Allah berkuasa, duduk berada pada posisi yang paling tinggi dan yang paling mulia. Ketika Nabi Usia meninggal, melalui firman Tuhan hari ini, Nabi Yesaya masih melihat bahwa Tuhan itu pada posisi yang paling tinggi, yang paling hebat, yang paling agung. Hita ganupan. Anggo isungkun hita sonari. Memang secara kasat mata tidak ada seorang pun kita yang mampu melihat Allah. Apalagi bani zaman Perjanjian Lama isobut do, anggo mangidah Naibata berarti nyawa akan melayang. Halani lang adong na barani, lang adong na sanggup mangidah Naibata. Ya, anggo ninta bani panorang on, Yesaya mangkatahon, au mangidah Naibata hundul bani paratasni. Gok ibagas kuasa hasangaponni. Gok ibagas hamuliaonni. Sungkun-sungkun hubanta sonari. Sonaha do ididah hita domu hubani keadaanta panorang on, kedudukan ni Naibata? Apakah dia masih pada posisi tempat yang paling tinggi? Sedo mararti i atas ni langit ai, lang ai artini. Tapi bani posisi yang paling hebat, yang paling mulia, yang paling luar biasa, lang targambarhon, tapi gok ibagas kuasa. Nah, sonai ope ididah hita, iahapkon hita hajongjongan ni Tuhan na markuasa banta. Anggo sonai ope ididah hita hasangapon ni ai, kuasa ni ai, tontu lang ipindahi hita kuasa na legan na boi laho manguasai pikiran. Lang homa ipindahi hita hagogohon na legan na boi mambere gogoh hubanta. Tapi totap do hita mangkatahon kuasa hagogohon ni Tuhan na luar biasa ai, sonai sapari, sonai sadari on, lanjar sonai do ronsi sadokah ni dokahni. Yesaya sangat takjub, menyatakan reaksi yang sangat luar biasa ketika dia melihat kuasa Allah itu masih tertinggi, termasyhur, terindah, tercantik bani goluhni. Halani ai isobut, dob huidah hasangapon ni Tuhan ai, huidah kuasa ni Tuhan ai, memang rambu ni pakeanni nini, jubahni do haganupan manginggoti marrungkub tanoh on. Artini ai isobut Yesaya ma, bursik ma songon au. Celakalah saya. Mase isobut Yesaya sonai? Domma husobut nongkan, halani Yesaya na mangidah, mangahapkon sonaha Naibata berkarya memberkati sidea, sadokah Raja Usia bani mulani takut akan Tuhan, itanda si Yesaya do Tuhan. Tapi dob si raja ai beralih, terpengaruh kepada orang lain, Yesaya tidak mampu dan belum berani menyatakan kebenaran. Halani ai isobut, hubotoh do na madear, domma lepak na masa on, tapi lang tarsahapkon au age aha. Mase isobut Yesaya ijon, au on ma parbibir na mabutak. Marianan do homa au i tongah-tongah ni parbibir na mabutak. Halani ai aha pe lang artiku be. Celakalah saya, bursik ma songon au. Ya, hita ganupan. Ra boi do homa iahapkon hita songon na niahapkon ni Yesaya bani panorang on. Ada kesempatan kita melihat itu sudah tidak baik sesuai dengan firman Tuhan. Tapi ada kalanya kita merasa tidak mampu untuk menegur, tidak layak, tidak sanggup, dan tidak pantas untuk menyatakan kebenaran itu, untuk melayani, untuk memberikan yang terbaik. Ra do boi sonai. Tapi marhitehon ni ahapta na sonai ai, mari kita belajar dari Yesaya. Ya, kita belajar apa yang dilakukan Yesaya ketika dia mengenal, melihat Tuhan yang luar biasa itu. Mengenal dan melihat Tuhan yang penuh kuasa itu, yang masih juga menyelubungi setiap kehidupan manusia, na mangatasi haganupan kuasa ni tanoh on. Yesaya mengaku bahwa dia adalah orang yang berdosa, bahwa dia berada di tempat yang berdosa. Dan pada saat pengakuan tidak layak di hadapan Tuhan, pada saat pengakuan dia orang berdosa, tapi di dalam kuasa Tuhan, ijai ma Yesaya mangidah paboa Naibata marhitehon ni malekatni ai memiliki onom sayap, onom jubah, onom kekuatan, onom hal na luar biasa ibagas kuasa. Nini, dua hunjai marungkup bohini, dua marungkup naheini, dua nari ai ma mangkabangkonsi. Ya, hita ganupan. Simbol do jubah ai. Simbol kuasa ni Tuhan. Ase anggo Yesaya mangidah itutup jubah ai do pamangan, parsahap na lang be mansahapkon harosuh ni Tuhan. Itutup jubah ai do nahei na mardalani na lang be mandalankon harosuh ni Tuhan. Anjaha itutup jubah ai do kemampuan-kemampuan na boi mangkatahon sidea ai ma lebih tinggi, na lang be mampardiateihon halak na legan. Tapi marhitehon ni kuasa ni Tuhan nini, ididah Yesaya do paboa haganupan sidea ai mandoding. Aha ma doding ni sidea? Ai ma, na pansing, na pansing, na pansing do Naibata Sebaot. Artini ai, haganupan sidea ai laho patandahon paboa lang adong na boi mambere gogoh i tanoh on, sobali Tuhan na markuasa, na hundul bani paratasni, na totap ope manguasai haganup dunia on, pakon na totap mambere, mempersiapkan na madear bani haganupan jolma. Isobut domu hubani doding ni malekat ai, dugur do rumah panumbahan ai. Anjaha marhitehon ni ai gok biar do Yesaya. Tapi ibagas na gok biar ai roh do ia hubani Tuhan, marhitehon ni ai ianggap, ihaporsayai do marhitei parroh ni malekat ai laho papansingkon dirini, patalupkonsi laho mandalankon horja na madear, age bani panorang ai laho mansahapkon hata na sintong i lobei-lobei ni halak Israel. Bapa inang, hita haganupan na martumpu bani panorang on. Anggo bani surat Heber isobut ia Naibata totap do. Sonai nantuari, sonai sadari on, lanjar sonai do ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha ia do na ihaporsayai hita sonari. na markuasa bani haganupan na masa. Anjaha na patotapkon porini pe lang dong halak na porsaya i tanoh on pasal kuasani, pasal hagogohonni, anggo iananni pakon kuasani totap ibagas hapansingon, totap ibagas kesucian, totap ibagas kemurnian. Ase marhitehon ni on gabe sada perenungan hubanta. Naha do hita bani posisi ni na masa sonari on mangahapkon paboa Tuhan Allah itu kudus. Tuhan Allah itu maha kuasa. Tuhan Allah itu selalu memberikan kesempatan memulihkan hubungan yang baik dengan manusia. Ase marhitehon ni ai gabe Yesaya masa kini ai ma semakin padohorhon diri hubani Tuhan. Ibotoh hita domma pardosa hita. Ibotoh hita domma lang layak hita, domma lang pantas hita, halani parbibir na mabutak do hita. Tapi dob konsi ipapansing, ijaga, iramotkon Tuhan in goluhta. Naha, lambin ihaporluhon hita do marpardomuan pakon Tuhan, marhitei na mangidah bani haganupan ari-ari ni goluhta on, ada pekerjaan Tuhan yang harus kita kerjakan. Adong do ijon horja na maningon sihorjahononta ibagas biar dompak Tuhan. Ai ma na ihorjahon ni Yesaya. Ase marhitei na itanda hapansingon na humbani Tuhan, lang dong pala maralasan Yesaya, siapa yang akan kuutus? Ise ma na sihol utusanku, nini Tuhan. Ise ma na ra gabe hasoman nami mangambilankon Ambilan na Madear? Yesaya dengan tegas mangkatahon, dengan tulus, dengan takut akan Tuhan mangkatahon, ijon do au Tuhan, utus Kam ma au. Ya, hita ganupan, keadaanta sonari, ai ma keadaan na mangidah karya Tuhan yang sangat luar biasa. Age pe i rumah do hita beribadah, age pe melalui layar kaca do hansa hita boi marsiidahan. Tapi ninta, kuasa ni Tuhan masih menguasai seluruh kehidupan kita. Halani ai, lang pala pilih kita, cari hita, na boi mambere jaminan kekuatan na legan bani haganup pergumulanta, bani haganupan tanggung jawabta, bani haganupan horjanta. Tapi semakin merendahkan hati, marunduk ni uhur i lobei ni Tuhan, anjaha mangkatahon paboa, on ma au Tuhan, utus Kam ma au. Ya. Na mangihut domu hubani teksta on, ihasiholhon do marhitei kehadiran ni Yesaya, na mangakuhon pasal kekudusan Tuhan dan pasal kuasa Tuhan bani na laho mangkorjahon haganupan horja ai. Ya, age pe anggo bani teksta on ai ma pasal pengakuan ni Yesaya, pasal hagogohon ni Tuhan, pasal kehadiran ni Tuhan, pasal keikutsertaan Tuhan bani haganupan tugasni, bani haganupan aktivitasni. Marhitehon ni ai, ketika Tuhan berkata, "Siapa yang mau Kami utus? Ise do utusanku?" Hita ganupan, sungkun-sungkun ise do utusanku, ai do na ibalosi ni Yesaya, ijon do au Tuhan, utus Kam ma au. Artini ai, Yesaya percaya pekerjaan yang begitu berat, tanggung jawab yang begitu berat tidak akan dilakukan sendirian, tapi dilakukan bersama dengan Tuhan. Ya, hita ganupan, on do barita malas ni uhur das hubanta bani panorang on. Domma roh Tonduy Napansing laho mangajari hita. Marianan i tongah-tongahta, hadir bani pikiranta, rap pakon hita. Artini ai, Tonduy Napansing mangkorjahon na hinorjahon ni Tuhan Yesus i tanoh on, ai ma na niutus ni Bapa in, na mararti laho pataridahkon goluh na marhaporsayaon ma nuan ibagas goluh na rap pakon Tonduy Napansing, atap ija pe hita, atap aha pe na sihol horjahononta, baik di rumah, baik di kantor, atap i tiga ham, i pardalanan ham, bani meeting, bani parjumpahan pakon na legan, termasuk age atap na sanggah mar-WA ham, sanggah mar-Facebook ham, sanggah manjalop Telegram ham, atap aha dong komunikasi na legan, na boi hatahon hita, ipake hita panorang on laho pataridahkon paboa Allah itu Maha Kudus, Allah itu luar biasa, Allah itu hebat, dan Dia ada bersama dengan kita. Halani ai porlu do ijaga hita kekudusan pakon kehadiran ni Tuhan bani haganup panorang. Age bani horjanta siganup ari. Age bani na masa na ialami hita bani panorang on. Semakin sulit, ai lang adong jaminan antigan ope na masa on berakhir. Anggo ibasai hita homa domu hubani media sosial, marhitehon ni angin puting beliung, marhitehon ni tanah bergeser, marhitehon ni, ya, au lang huboto atap aha deba na masa in, haganupan ai mambahen majangin goluhta. Tapi i atas ni haganupan ai, anggo Yesaya mangidah, saya melihat bahwa kuasa Allah itu manrungkub, menguasai haganupan na masa i tanoh on, termasuk menguasai pikiranta. Anjaha ibagas na ikuasai Tuhan pikiranta, ijai do hita mangidah paboa na masa banta sonari on, keadaanta sonari on, tidak pernah dilupakan Tuhan, tapi ada dalam perhatian Tuhan. Ase marhitehon ni ai, Bapa Inang, lang adong kesempatan banta holsohan. Lang adong kesempatan banta sombong karena pernah berbuat baik. Lang adong homa kesempatan banta mengeluh, sonaha na sihol domu hubani harosuh ni uhurta, seolah-olah Tuhan tidak memperhatikan kita. Tapi das hubani panorang on, tugah-tugah, ojur-ojur na humbani Tuhan Naibata mangkatahon, ise do suruhonku, ise do utusanku, ninta ma, halani lang ongga ibere Naibata hubanta lobih humbani na tarhorjahon hita. Halani ai, atap aha pe horjanta on, baen hita ma on homa pertanggungjawabanta hubani Tuhan, ibagas Tonduy Napansing na mansarihon hita, na mampardiatei hita, pakon na mangajari hita tongtong, ase bani haganupan aktivitasta gabe harosuh ni Tuhan ma hita. Ase goluhta ai ma goluh yang disempurnakan oleh Tuhan. Atap sonaha pe, misalni mandapot piagam hita, mandapot nilai tambah hita domu hubani kriteria penilaian na dong i tanoh on, Bapa Inang, itu belum sempurna ketika kita merasakan itu dengan kemampuan kita sendiri. Tapi itu juga disempurnakan oleh Tuhan. Marhitehon ni na hita totap marondos bani Tuhan, halani ai bersukacita ma hita, halani ipakei Tuhan ope hita on bani haganupan keadaanta, laho pataridahkon Tuhan itu Maha Kudus, Tuhan itu Maha Kuasa. Na pansing do iananta on, na pansing do goluhta on, na pansing do kedudukanta on. Halani ai marsangap ma Tuhan marhitei hapansingonta yang disempurnakan Tuhan bani haganupan aktivitasta. Ase anggo sonai, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan, kehadiranta selaku na dob pinapansing on, selaku na niutus ni Tuhan sebagai inang i rumah tangga, sebagai bapa i rumah tangga, sebagai parhorja ni kuria, sebagai warga jemaat, mari datang, mari hadir, mari membentuk sesuatu yang sangat istimewa, ai ma mendatangkan kehadiran Tuhan bani haganupan kondisi. Jadi, atap sanggah marhorja i rumah pe inang, dingat ham, Tuhan ada bersama dengan inang. Jadi horjahon ma ai dengan tulus, dengan hapansingon humbani Tuhan in. Atap na i parhorjaan bapa harus keluar rumah, sonai age inang na maningon keluar rumah, dingat ham, ada Tuhan yang menyertai dan mangkatahon, kudus pansing do iananmu na marhorja ai, layak do ai gabe hasangapon ni Tuhan, ase ulang das marhitehon ni tawaran na adong i tanoh on, gabe lang layak horjamu ai i lobei ni Tuhan, halani sarinan hita, dearan uhurta manangar kekuatan-kekuatan ni dunia on. Tapi pataridahkon hita ma, goluh na totap i hasomani Tuhan, ai ma mambahen pardearan, mambahen keakraban hubani hasoman na legan, ibagas sada pengenalan paboa Tuhan itu maha kuasa dan hadir di antara kita, memberkati kita, dan juga menjanjikan sesuatu yang istimewa kepada kita, yaitu berkat Tuhan bukan saja bagi orang-orang tertentu, tapi pasu-pasu berkat Tuhan, songon na niidah ni Yesaya ijon, ai ma manrungkub tanoh on, berarti bakku, bamu, banta haganupan na porsaya hubani Tuhan. Na pasti, anggo lang itanda Tuhan sebagai sumber ni pasu-pasu ai, sumber ni berkat ai, sonaha ma ia mangkatahon Tuhan simada pasu-pasu. Ai ma keistimewaanta na mananda Tuhan, na mangkaporluhon parsaoran hubungan yang baik dengan Tuhan bani haganup na masa. Ibotoh hita tangkas paboa, Dia sumber berkat, tidak pernah melupakan kita, tapi selalu menyempurnakan kita ibagas holongni marhite na dob ibaen Jesus, marhite parmateini i dolok Golgata. Anjaha domma puho Ia humbani na matei, pataridahkon dirini, sonai homa naik hu surga, laho mambere pasirsirhon ianan banta, janah marhitehon ni kehadiran ni Tonduy Napansing, ijai iajari hita. Ase tanpa terkecuali, aha na isobut ni Paulus hubani kuria Korintus ai, paboa angkulanta on do gabe rumah ibadah, bait Allah yang sempurna. Angkulanta on do, uhurta on do, dirinta on do, iananta on do, gabe bait Allah yang sempurna. Ase marhitehon ni ai, haganup do hita sipartanggung jawab. Haganup do hita na mangkaporluhon sonaha hinadear ni parsaoran pakon Tuhan. Anjaha haganup do hita tanpa terkecuali laho berbagi aha na boi ialami hita domu hubani parsaoranta pakon Tuhan, ase hasomanta ija hita marianan dihut mangahapkon na pansing do iananni. Na martuah do ia ibagas hapansingon na humbani Tuhan, anjaha haganupan hita manjaga ase iananta on, posisinta on sonari, ai ma posisi na dihadiri oleh kuasa dan berkat Tuhan. Ase anggo sonai, goluh na mamuji Tuhan, ai ma goluhta. Ai ma tugasta. Halani ai, atap sipata borat iahapkon ham bani horjamu, dingat ham, ada Tuhan menyertai dan mari bersyukur kepada Tuhan pada saat berat pekerjaan itu. Atap ninta songon na sadari on gampang do, boi do lang pala porlu hasoman, boi do au sandiri mangkorjahon, eak, tapi dingat ham, ada Tuhan di sana yang memberkati dan mengajari untuk selalu merasakan Tuhan itu hadir dalam suka maupun duka. Ya, anggo domu hubani panorang on, halani adong i chat ni majelis Cililitan, ya pudas ma tene, habis ma da bulan 5 nini kan. Berarti anggo domma habis bulan 5, marolop-olop ma hita da tongkin nari bulan 8 pakon bulan 9. Dob ai marpesta ulang tahun ma hita, dob konsi ai marnatal ma hita. Ya, sonai ma bahat ni horja ai. Pakon ibotoh hita do domu hubani keberadaanta on nuan, mungkin ada di sana sini yang perlu kita pergumulkan. Na porlu tumang iahapkon hita bersatu hati, mari menyingsingkan lengan baju, laho mangkorjahon horja on, ase gabe harosuh ni Tuhan. Dear do ai, horja na jenges ma ai, tapi dingat hita, ada Tuhan yang Maha Kuasa itu bersama dengan kita. Halani ai bani ganupan ranggian ni horjanta on, baen hita ma anjaha idah hita ma kehadiran ni Tuhan laho mamampuhon hita menyempurnahon horjanta gabe horja na madear. Sonai do age bani borngin on. Ya, marhitehon ni media Zoom ada Tuhan di sini. Halani ai hupakei ma on dear-dear. Huramotkon ma kesempatan on ibagas holong na humbani Tuhan. Hujaga ma ianan on gabe harosuh ni Tuhan. Ase marhitehon ni ai, anggo adong na lang pas, sedo dalam arti marsuara keras, begal sorani, itu tidak boleh, marsipatorangan, tontu ai do na porlu. I tongah-tongah ni keluarga porlu do marsipatorangan. Lang homa pitah mangkatahon, eak, anggo nai na dear nimu, nai ma hape, eak, ai ma tongon. Lang sonai, lang tontu ope dear haganupan ai. Tapi ketika kita mau berdiskusi, ketika kita mau membuka hati, ketika kita mau peduli satu dengan yang lain, ijai ma homa iahapkon hita anjaha porlu ibotoh hita paboa kuasa ni Tuhan menguasai goluhta on tanpa terkecuali. Halani ai, pasangap hita ma Ia bani haganupan ari-ari ni goluhta. Marhite partonggoanta, marhite ibadahta, marhite keakrabanta i tongah-tongah ni rumah tangga, marhite kehadiranta bani parhorjaan age i pardalanan, sonai homa bani na laho pataridahkon holong bani haganupan aktivitasta. Dingat hita ma, Tuhan ada di sini dan sedang berbicara, bertanya kepada kita, apakah kita mau diutus Tuhan untuk menyatakan kebenaran Tuhan. Yesaya mangkatahon, ijon do Ahu, utus Kam ma Ahu. Ijon do Ahu, aku mau, aku siap, aku benar-benar tunduk kepada Tuhan. Halani ai, lang menunda kesempatan ai, lang mengalihkan pekerjaan ai kepada orang lain, lang homa menodoh orang lain layak atau tidak layak, tapi ninta ma ijon, anggo kuasa ni Tuhan do marianan banta, kita ini adalah anak-anak yang diberkati oleh Tuhan, keluarga-keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Pakon haganupan hita bani tanggung jawabta, iharosuhkon hita do ase gabe na tarpasu-pasu. Marhitehon ni ai pake hita gabe harosuh ni Naibata. Puji hita Tuhanta, anjaha pasangap hita Ia sonari ronsi sadokah ni dokahni, halani Dia yang Maha Kudus, yang Maha Suci itu menerima kita apa adanya, marhitehon ni ai horjahon hita ma harosuh ni Tuhan sonari pakon sadokah ni dokahni. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, ihasomani Ham do hanami bani na manjalo hata-Mu marhite ibadah nami borngin on. Sihol tumang uhur nami gabe utusan-Mu atap ija pe hanami marianan. Anjaha pitah marhasomankon Ham Tuhan, boi ididah hanami tanggung jawab nami, ai ma pasangapkon Ham, patandahon Ham bani goluh nami on, mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu domu hubani posisi nami bei. Ase rap pakon Ham ma hanami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham hanami rap pakon tonggo pangindoan nami. Amen. Mandoding hita. Paima tonggo pangapition, mandoding hita humbani Haleluya nomor 349, bait 1 pakon 2. Dear, pasonang hita uhurta, masuki hita tonggo pangapition. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata paridop ni uhur Bapa nami ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Malas uhur nami Tuhan bani panorang on. Boi hanami Tuhan pajumpah boi age pe melalui media Zoom on Tuhan. Marparsaoran hanami Tuhan huriamu sektor 1, 2, 3 bani borngin on ibagas partonggoan nami. Tuhan, sehat do hanami Tuhan haganupan bani panorang on. Tarima kasih Tuhan, sumbah nami hu Bamu. Bani haganupan idop pakon holong ni ateimu na manongtong bani pargoluhan nami siganup ari. Ibere Ham hasehaton hajorgiton ni angkula nami. Boi hanami Tuhan mangkorjahon horja nami ibagas na dear sadari on. Marpasu-pasu Ham Tuhan bani haganupan horja nami in. Na gabe hiteimu ma in Tuhan, mambaen pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga nami. Ham Tuhan Jesus Kristus, martonggo do hanami Tuhan, hubani orang tua nami na lam sia pakon Naomi. Ididah Ham do Tuhan keterbatasan ni aktivitas ni sidea. Halani ai Tuhan, bere Ham Tuhan tongtong semangat bani sidea. Bere Ham Tuhan hasehaton hasorgiton ni angkula ni sidea Tuhan. Ase mampu sidea Tuhan mangkorjahon horja ni sidea siganup ari. Tarlobih ma ai horja na romban hubani harosuh ni uhurmu. Tuhan, itonggohon hanami do homa Tuhan piga-piga hasoman nami huriamu. Bani panorang on Tuhan na ibagas na hurang sehat. Secara khusus ma ai Tuhan itonggohon hanami orang tua nami, Bapa Johan Sinaga, na lagi irawat ia Tuhan i rumah sakit Polri. Galek Tuhan tubuh ni panorang on, halani na borit in. Roh Ham Tuhan, marpasu-pasu Ham Tuhan hubani bapa on. Pasu-pasu Ham Tuhan pelayanan ni paramedis hubani bapa on. Ronsi tambar pakon alat na ipakei ni bapa on Tuhan. Mangkorhon hasehaton ma in. Gabe hiteimu ma homa in Tuhan na laho pamalumhon orang tua nami on. Tuhan, sonai homa Tuhan keluarga. Na tongtong Tuhan setia na mangkasomani bapa on i rumah sakit. Bere Ham Tuhan hasehaton hajorgiton ni angkula ronsi hatoguhon ni haporsayaon ni sidea Tuhan. Ase tongtong Tuhan sidea semangat tongtong Tuhan na manjagai bapa in i rumah sakit. Malas uhur ni sidea Tuhan bani pangkasomanon nianmu. Itonggohon hanami do homa Tuhan bani Edi Suryawan homa na irawat ope rumah sakit UKI. Pasu-pasu Ham Tuhan tambar na ipakeini, paramedis ronsi tambar Tuhan. Ase mangkorhon hamalumon ma in Tuhan bani bapa on Tuhan, na laho mangihuti haganup aktivitas ni siganup ari. Piga-piga Tuhan, hasoman nami huriamu, na sonari sedang irawat pemulihan i rumah. Itonggohon hanami Tuhan hu Bamu. Ai ma Inang Arpina Saragih, Inang Sintua Abina Simarmata, Inang Sintua Lesmariani Purba, Inang Nursiah Hutajulu, Bapa Sintua Wanto Purba, Bapa KM Simanjuntak, Bapa Opsinur Simarmata, Bapa Tuahman Pasaribu, sonai homa Bapa Marsen Sinaga. Tuhan, idah Ham Tuhan, keterbatasan ni aktivitas ni sidea i rumah halani na hurang sehat. Marpasu-pasu ma Ham homani Tuhan, bani na irawat jalan sidea i rumah sedang pemulihan, Ham ma tongtong Tuhan na mambere hamalumon. Ase bani ari na lewat Tuhan, boi sidea Tuhan marminggu riap pakon keluarga in ibagas malas ni uhur. Sonai homa age Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, anak-anak nami, niombah nami huriaMu, GKPS Cililitan, na sonari Tuhan na mangikuti ujian kenaikan kelas bani tingkat SD, SMP, SMA, ronsi perguruan tinggi. Bere Ham semangat na toguh hubani sidea Tuhan. Ase semangat sidea Tuhan mangkorjahon haganup parajaran sidea, age pe melalui Zoom sidea Tuhan, lang mangkorui in hurang semangat bani sidea. Tarpuji ma Ham Tuhan hubani niombah nami on. Tuhan, terkhusus ni ma ai Tuhan tonggok hanami homa perekonomianMu jemaat GKPS Cililitan. Bani panorang on Tuhan, bani pandemi on Tuhan, masa tahun bolon lobih hanami Tuhan mandalani ari-ari masa pandemi on. Tapi malas uhur nami Tuhan, marhasoman Ham, boi hanami Tuhan sehat mangkorjahon horja nami. Janah tongtong dapotan pasu-pasu hanami humbaMu Tuhan marhiteihon horja ni tangan nami. Boi tarsungkupi Tuhan haganupan kebutuhan nami siganup ari. Terima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai homa age Tuhan, malas uhur nami Tuhan bani borngin on. Domma ijalo janah itangar hanami hataMu na mapansing in, na pinadas ni inang bipo nami Tuhan hubennami. Pargogoi Ham hanami Tuhan mandalankon in, na gabe hata hagoluhan ma in hubennami, na laho mandalani ari-ari ni goluh nami siganup ari. Tuhan, pardousa na banggal do hanami Tuhan i lobei-lobeiMu. Bahat hahurangan nami hu Bamu Tuhan. Halani ai Tuhan, maidop janah marpangulaki ma uhurMu Tuhan mangidah hanami. Ase rap nunduk Tuhan, totap boi jalo hanami Tuhan pasu-pasu na humbaMu ibagas malas ni uhur. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. On ma tonggo elek nami hu Bamu Tuhan. Ipadas hanami marhitei-hitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo Ham tonggo pangapition nami on riap pakon hanami. Tarpuji ma goranMu Tuhan. Amen. Salosei mandoding on, martonggo ma humbani suhut. Mandoding hita dari Kidung Jemaat 332 ayat 1 dan 2. Kita berdoa. Bapa nami na i sorga, na isombah hanami marhite Anamu Jesus Kristus. Puji-pujion pakon tarima kasih banggal ma Tuhan isombah hanami. I ma Tuhan bani holong ni atemu Bapa, na mamasu-masu hanami ganup na hadir on. Bere Ham kesempatan huben nami Tuhan, marsaor mamuji pasangapkon goranmu, janah manangar hatamu, ambilan na madear in Tuhan, na gabe bohal ni partondion nami, laho marhorja saban ari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, holong ni atemu mangidah hanami. Haganup na hadir on Tuhan, ipasu-pasu Ham, bere Ham sehaton. O Tuhan, holong atemu mangidah hanami. Ase don marhite na itangar hanami ambilanmu in Tuhan, siap sedia ma tongon hanami tetap Bapa. Ijon do ahu hanami Tuhan. Ijon do ahu Tuhan. Halani ai aha pe na masa Tuhan, bani kehidupan nami, rumah tangga nami, tongtong hanami Bapa, siap sedia tongtong bani tanggung jawab nami. Age pe aha na masa Tuhan, bani goluh nami. Halani ai Bapa, bere Ham huben nami Tonduy Napansing, na mambere gogoh Tuhan mangkorjahon in ganupan bani kehidupan ni rumah tangga nami, ija pe hanami Tuhan marianan. Tuhan, holong atemu, Ham ma Bapa na mamasu-masu ganup niombah ni kuriamu. Ase tongtong sidea Tuhan, ibagas na sehat jorgit Tuhan, laho mangikuti pelajaran na marlajar, marbanggal ibagas na sesuai umur ni Tuhan. Ham ma Bapa na mamasu-masu, na mangian Tuhan sidea arian pakon borngin, ija pe sidea Tuhan marianan. Holong atemu Tuhan, mangidah hanami, kuriamu GKPS Cililitan, na hadir ijon nuan Tuhan, pasu-pasu Ham. Tuhan, holong atemu, pasu-pasu Ham homa Bapa, keluarga nami, kuria nami, atap dong Tuhan na lang isobut hanami Bapa, na boritan, na hurang sehat, tapi ija nuan marianan Tuhan, kuriamu in, Ham ma Bapa na masu-masu. Tarlobih Tuhan, boto nami Ermi Saragih, sinruma ni sintua Damenson Damanik. Pasu-pasu Ham Tuhan, holong atemu, sagala tambar, pasu-pasu Ham mambaen hamulun man Tuhan hubani hadirion. Holong atemu Bapa, ronsi haganup Tuhan keluarga nami, na doh huben nami orang tua nami, pasu-pasu Ham sidea Tuhan homa, bere Ham hasehaton, umur na jorgit, angkula na jorgit, ase tongtong sidea Tuhan mamuji-muji goranmu, atap aha pe na masa bani goluh ni sidea. Holong atemu Tuhan, tarima kasih ma Bamu, pasu-pasu Ham ma partonggoan nami on, ase semakin rajin hanami Bapa mengikuti partonggoan hubani ari na roh, semakin tambah bilangan ni Tuhan na hadir di partonggoan. Ham ma Bapa na mangojur marhite Tonduy Napansing hubani hanami sektor sada dua tolu Tuhan. Bapa, bahat do namin sipangindo nami, tapi boto Ham do na porlu bennami Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, ronsi bangsa negara nami, pasu-pasu Ham homa, ronsi sipangidangi pere pendeta bipo, juak-juakmu Tuhan, na padaskon ambilan na madear in i tanoh on, cukupkon Ham kebutuhan ni sidea Tuhan, pasu-pasu Ham sidea. Ase semakin tarmulia goranmu, semakin bahat na porsaya Bapa i tanoh on. Homa Bapa tonggo nami, na ipadaskan nami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mandoding hita use, humbani Haleluya nomor 411, irik patumpu galangan. Ya. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta, ujungi hita ma ibadahta bani borngin on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Riap ma hita mangindo marhite tonggo na pinodahkon ni Jesus banta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Riap hita mandodingkon amen. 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 Horas ma hubanta. Horas. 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 Songon beda tempat ni porhanger on tene, ija do nuan on. Hotel do huida on. Lagi Medan, Din. Hah? Medan. Hotel bintang lima i do ron tene. Anu, Marbella, Bang. Anyer. Luar kota. Refreshing. Bisa masuk gitu ya. Berikan tugas ma hubani Bapak Porhanger. Ya. Oh ya, makasih. Jaga kesehatan. Jaga prokes. Iya. Lang boi tu darat. Darat, darat. Domma mangan hami, domma mangan hamin kan Bapak Porhanger. Wah, enggo mangan ai. Mangan, mangan do tong. Na ra do lang selera, na ra do lang selera da. Lang mangan ra sehat. Tapi mudah hita ma pengumuman. Ya. Mangan minum. Nah, parlobei, halani sektor tolu do manguluhon. Tarima kasih ma hubani nasiam, Inang Bipo, Ketua Desbai, Sama Sarayaman, Mama Eten, lagi hita ganupan na hadir ijon. Makasih. Mas Jimber, ulang lupa. Maaf, Sama Jimber Marbun. Terima kasih. Pengumuman, ai ma, halani hita sektor tolu, halani hita do, horita do marminggu. Tanggal 30 lape boto tene. Hubani hita adong piga-piga ai ma, second lesta untuk na 5 juta, ase cicil hita ma tene. Pakon na legan, tetap hita, torus hita hubani grup, na ija na lape ibereskon hita, ase patorsa hita ma. Nai ma lobei humbani hanami. Tetap dong bani pengurus sektor tolu. Ai ero ana dong le bekam. Formulir ai mungkin, Bang. Ya. Sekolah minggu ai. Oh, sekolah minggu tene. Iya, sekolah minggu tetap ingat hanami. Ase berso kita mau ma sadia na ongga itulis kita pakon kewajibanta na legan mau ma misal puho kita tene ase. Langsung ketulis sedikit, langsung beres. Unduk. Sampat laun boi beres kita segala kewajibanta. Sonai ma nami, terima kasih. Dari nami sektor sada. Ya, terima kasih, Boto. Jadi hanami sektor sada parlobei mangkatahon tarima kasih hubani nasiam na mangidangi, Inang Rico ya. Terima kasih Inang, tambah sehat Inang, selamat melayani terus. Bani hasoman nami majelis pakon Mama Eten. Terima kasih pelayanan nasiam, Tuhan memberkati. Sektor nami pas. Terima kasih ma, lanjut ma hubani sektor dua. What's now the world is space now. Itu dulu. Bahasa Inggris. Masih sambil menonton. Gunawan, Mas Gunawan be. Boto Gunawan, aha ma i, mute, unmute. Oh, siap. Ulang unmute, gabe ibuka dong go unmute dah. Aduh, aduh, ma. Sektor dua. Ya, lanjut ma, lanjut sektor dua, lanjut. Ase serho kita bani pimpinan. Terima kasih ma hubanta ganupan. Secara khusus hubani nasiam. Ya. Silakan mengisi apa daftar nini. Kedengaran. Suara nggak kedengaran. Sektor dua, ma. Dokumentikan. Ada gangguan kali humbani sektor dua i, lanjut nasiam ma. Halo, Bang. Bang Marsinus. Halo. Ya, bekam, lanjut. Tertangar do? Tangar, tertangar. Oh ya, nongkan ai laptop langsung mati, lobet. Ya, terima kasih ma hubanta ganupan. Secara khusus bani nasiam sektor tolu na mambobahon ibadahta bani borngin on. Sonai age hubani Inang Tewe, terima kasih ma hubani nasiam homa na padaskon hata hagoluhan tongah-tongah ni partongganta sektor sada, dua pakon tolu. Humbani nami ranan uhur nami, ya lang pala dong tambahan, cuman tetap ipasingat nami hubanta ganupan, majelis sektor dua khususni bani hari Minggu salosei ibadah, bahenonta do pangapohon langsung hubani keluarga tinading ni Kiman Purba, ai ma Inang Samas Julisa boru Purba dengan keluarga. Dob ai hubani nasiam hasoman nami pengurus dari sekolah minggu sektor dua, mohon ya dibantulah apa yang disampaikan bendahara kuria pakon pimpinan majelis bani na bodari sanggah sermon, pasal sonaha do tugas nasiam na laho manjapri atau pe menghubungi haganup jemaat sektor dua pasal pengisian form penggalangan dana satu pintu. Ai ma ra ni uhur nami humbani sektor dua. Terima kasih ma. Ya, terima kasih. Serahkan bani siam pimpinan. Terima kasih hubanta ganupan, terlebih Hasoman nami majelis na martugas bani borngin on, terpuji ma Tuhanta, janah piga-piga tugah-tugah, ai ma na parlobei hubani hita haganup, sektor sada, dua, tolu, ipaingat hanami use bani tanggal 23 Mei 2021, Minggu pesta sekolah minggu, ibaen hita do penggalangan dana dalam rangka mengisi kegiatan operasional ni kuriata manipat bani sataun, pakon ni sekolah minggu, ai ma na dapot hita humbani Google Form na isi ni jemaatta na beribadah i rumah, pakon na mengisi formulir ai ma na i gareja, dapot hita do bahat ni kurang lobih 38 juta. 38 juta. Sementara siparayakon ni seksi sekolah minggu 95 juta. Berarti daoh do ope pencapaian ai. Halani ai, pengurus sekolah minggu, pengurus sekolah minggu domma ipasingat hanami ase sidea melakukan rapat koordinasi untuk merekap na dob mambere siluah. Nah, bani rekap ai holi, boi holi ididah hita haganup pengurus sektor, ase ihimbau ma use na lang ope mengisi Google Form, baik ai na i rumah atap pe na i gareja, ipadas ma use tugah-tugah ai hubani jemaatta. Atap na sadia pe siluah ni, na penting ris hita haganup. Halani bani pencapaian ai memang cukup-cukup jauh do ope ketercapaian ni dana ai. Halani boi do homa bon, boi do bon sampai bulan Oktober. Ya, Oktober, adong do panjang waktu laho mancicil sonaha ia hita laho manumpaki bani kegiatanta. Halani ai, ibere pengurus sekolah minggu ma holi hubani koordinator na adong i setiap sektor. Anggo i sektor sada, domma adong ai pengurus sekolah minggu koordinator ni ai, kerjasama ma holi ai pakon ni pengurus sektor, ase i-checklist ma na lape padaskon tumpak atap pe siluah janji iman bani kegiatan ai. Sonai homa hubani sektor dua, sonai sektor tolu, ipadas ma ai. Nah, halani ai butuh dukungan haganup pengurus sektor pakon ni dukungan ni jemaatta i sektor-sektorta bei. Ai ma na terkait hubani pesta sekolah minggu. Na paduahon na terkait hubani kontribusi ni sektor nongkon ai, ipajelaskan nami use, ai ma na si 5 juta ai. Nah, si 5 juta ai, tong do homa humbani sektor ai do ai sumberni. Ase pangintuan nami, ulang ge manumpuk ge, terus ma igerakkon pengurus sektor. Terus ma igerakkon pengurus sektor, ase boi homa tarpatumpu na 5 juta ai. Nah, sonaha carani, boi do nasiam marbuali pakon ni pengurus sektor sada. Anggo sektor sada domma lunas. Domma lunas na 5 juta, domma lunas pati-patian ni majelis. Nah, Hanami bulan 5 domma lunas na dua pos penerimaan ai. Ase nasiam pengurus sektor do ujung tombak ni ai. Tarlobih nasiam majelis na adong i setiap sektor, maningon igerakkon do ai. Anggo lang bergerak ai, ya, porsaya ma hita. Holi bulan 8 dong ma use pesta ni niombahta seksi pemuda. Ai pe homa tong do songon on carani. Nah, siap ai holi masuk ma homa use pesta olob-olob. Nah, olob-olob kuria, olob-olob resort, masuk ma use holi ulang tahun kuria pakon pesta bapa. Jadi maningon icicil hita do sonari. Cicil hita sonari, paingat nasiam, boi do igunahon WA group. Ya, anggo i sektor sada grup das sai baen ai. Parjumatanganan. Jumatanganan ni hita majelis ai ma bergerak hubani jemaat. Atap na 50.000 pe ai, atap na 25.000 pe ai, anggo ris haganup, boi do mendekati 95 juta. Yakin do hanami. Nah, jadi halani ai, ya, peran serta ni majelis, peran serta ni pengurus sektor, peran serta ni koordinator ni kategorial ai i sektor sangat-sangat diharapkan. Ya, anggo lang adong komunikasi nasiam antara majelis, antara jumatanganan, saya yakin lang boi tercapai nongkan si 5 juta, siap ai holi, ai ma nongkan ai manumpaki atau janji iman ni setiap minggu-minggu ni kategorial. Mari saling bekerja sama. Dari kita, untuk kita, oleh kita. Ai do da. Songon hambilan nongkan ai, ya, tongkin nari bagi ma kegiatanta. Nah, on ma panorang ni hita boi marsiurupan satu dengan yang lain. Lang marhiteon ni bahatni. Tapi anggo ris hita haganup jemaat GKPS Cililitan, saya yakin boi do tercapai 95 juta ai. Ai ma na humbani hanami. Atap adong tambahan ni bani hasomanku sekretaris pakon bendahara, ibere nami panorang. Pas, Bang, pas. Oke, bendahara. Ya, terima kasih Porhangir, terima kasih Bang Sekjen, hubanta haganupan, salom. Salom. Jadi, hanami pe homa mangkatahon tarima kasih hubani nasiam sektor tolu na mangidangi hita ibagas partonggoanta ibagas borngin on. Malas uhur begitu ya, alani taridah do nasiam upaya semaksimum mungkin mempersiapkan itu. Jadi kita pe sebagai peserta partonggoan itu bisa mangahapkon tene. Nah, jadi aha na sihol sihatahononta adalah sesuatu yang baik itu kita pertahankan dan kita usahakan tingkatkan tene. Karena nini uhurta boi ma lambin hita menstandarisasi, apa namanya, songon puji-pujian nongkan ai, haganupan do ra hita gaptek, au pe gaptek do au mungkin, tapi tadi lae sibawa doding juga udah belajar gitu kan. Artinya bahwa haganupan ternyata ketika kita mau belajar, semuanya akan menjadi bisa kan begitu ya. Nah, makanya anggo hanami sendiri ma pribadi mangahapkon ketika ada musik itu saya pun bernyanyi dari sini. Nah, artinya ya partonggoan ma tongon kan begitu. Tapi anggo misalnya mungkin lang adong na mambobahon sonai, jadinya kita seperti nyanyi sendiri-sendiri dan adong na hurang. Nah, artinya na sihol sihatahononta lah. Kita sektor sada, dua, tolu, hasoman-hasoman na legan sih sebenarnya yang idah nami pun berupaya ya, tapi marilah kita standarisasi dengan iringan musik kan menurut nami ya mantap lah. Tidak, age pe kita masa Covid tapi itu tidak menjadi kendala bagi kita ternyata untuk mambahen pujian, kan begitu. Nah, ini pertama. Terus na paduahon, terima kasih do homa ihatahon hanami bani nasiam sektor tolu ya. Hanami mangidah sektor tolu ini boleh lah. Kayaknya dia mau ngikut-ngikut sektor satu ini, kan begitu. Nah, lain ya, anggo ididah hanami humbani ininya gitu ya. Sepertinya manajer, apa namanya, pengelolaannya, leadershipnya juga menurut hanami, apa namanya, perkembangan yang sangat ini. Masih ihatahon hanami sonai ya. Ada ciri khas daripada sektor tolu on adalah, apa namanya, dia memberikan anggo persembahan nih ya, boi do ipatumpu sidea persembahan partonggoan nih dan kemudian disetor, kan begitu kan ya. Nah, jadi ini agak menarik nih uhur nami, dibandinghon pakon na legan, sektor na legan ya, perlu do siihutkononta yang baik kan, ai do kan ya. Marsicontohan, adong na sicontohan humbani sektor tolu, adong sicontohan humbani sektor dua, adong sicontohan humbani sektor sada, sehingga pada akhirnya kita akan ada terus akan menjadi lebih baik kan, ai do ya. Nah, jadi malas tuh, terima kasih bani nasiam. Artinya aha, ya supaya jangan kita merasa ya, artinya bahwa hanami pe manghapkon kebaikan nasiam ai, nai ge, bahwa ketika ibaen nasiam sonai, hanami merasa bahwa kami tertolong, kan begitu ya, mengadministrasihon ini, dan responnya juga sangat-sangat tepat, cepat. Terima kasih bani lae bendahara pe sonai. Iya. Jadi nah, selanjutnya adalah mungkin on homa evaluasi do banta, terima kasih banta domma bahat hita na menyetor untuk majelis untuk na 100.000 ya. Kemudian pati-patian pe sonai. Nah, namun dob konsi evaluasi hanami ya untuk ininya begitu ya. Alangkah bagus nih nini uhur nami ke depan mon ya. Oh, sonari, nah, domma iterima hanami ibagas malas ni uhur, tinggal hanami merekap holi, tapi memang butuh waktu jadi ini ge. Alani penyerahan ni belakang menjadi sifat ni individual gitu, per halak nai ge. Nah, ai pe nian terima kasih do tongah-tongah, tapi anggo boi ai misalnya per sektor, nah, son jumlah majelis ni, nah, sehingga nanti mambukuhon ai ge sahali tes gitu kan ya, semua sektor, majelis sektor sada domma lengkap kan begitu. Nah, termasuk untuk na pati-patian 20.000 anggo adong sonai, ya. Nah, termasuk untuk resort misalnya ya, nah, untuk ke depan nih, Mas. Ai ma nini uhur nami masukan humbani nami, sahali nari, terima kasih bani kerjasamanta be. Ya, berkati hita haganupan, horas ma. Horas, kembali use hubani ketua sektor tolu. Terima kasih. Ya, terima kasih. Nai ma pengumuman hubanta tene, bani borngin on, bani partonggata bani borngin on. Terima kasih ma. Jadi, boi laksanahon hita ma pelan-pelan ganupan ai. Ase boi tongon tercapai songon sombia, songon rencana ni kurianta. Nai ma hata humbani nami, terima kasih ma. Horas ma hubanta. Horas ma hita ganupan. Pak Saragih mohon izin. Ya, terima kasih. Iya. Izin leave, sehat-sehat hita ganupan. Amin. Iya, Tuhan berkati. Mohon izin ya. Amin. Amin. Horas hita ganup. Bun. Oh. Mase ibe hanami jon. Agak songon na kurasak-kurasak. Hana. Apanya yang kurasak-kurasak? Apanya itu? Ahana do kurasak-kurasak? Apa yang kurasak-kurasak itu? Suaram ge. Sini amannya. Di sini amannya. Bagus ya. Sinyal ni ham do mungkin ai. Oh, berarti aha paketna hurang enggak ini? Lang paket ah. Signal itu, signal. Paket apa tuh, Bang? Ketahuan paketnya apa ya? Paket lebaran itu. Aduh, ah. Terdapot. Lang pakai hari itu mungkin ai. Yang penting sampai. Ya, ya. Ah, mantap dong. Ya, terima kasih ma. Luar biasa ma anggo domma dipuji PHMJ. Aha do gorannya? Ah. Wah, i do da. Berarti sampai itu sampai do kan. Iya. Berarti pesan sektor 3 itu sampai i do da. Itu do penting do ai. Ya, jadi semakin rajin ma hita marlajari lagu-lagu te, halani dong semakin bahat do i YouTube memang ai. Bahat. Bahat. Marbun semakin rajin mangajari. Iya, Inang. Enak. Aduh, Inang Henry Senti Damanik. Semakin mantap, semakin rajin ham, boi hanami mengikuti dengan baik nyanyiannya. Oh, amin. Emang godang do hurang-hurang lebih biasa ma hita on. Ai goranni marsiajari be do hita, seng dong na mantap kan? Halo, na penting memuji Tuhan ya do kan, Kak. Iyalah, malah syukur semakin memahami kita semua. Boi do diihuti ham kan? Malah syukur huno kenai lagu ni ai. Ada pintar masih botoh honor. Dong bahasa Indonesia campur, dong bahasa Simalungun. Imbang ni ham Marbun, pintar ham tene. Ah. Halo, jadi naik single Musa Bola. Abang. Ih, langsung naik lo. Ambain na dear-dear mamala. Ya, ya. Bercanda dai nang. Itu di Jansen ma guru ni. Oh, jadi sonai ma tene, saya cabut ma lobei, au lape mangan. Au sonai ma.